Kardom kadokave aphanta. Labang phli MLA atum seme ticket abang longdundetlo. Lasi labang phli MLA keklem pen anuttin seme anong kedo angselo. Darsing Ronghang seme auto pen bang pokorpi pu anong dolo, lapen Rupsing Teron seme Sixth Schedule ke phutap chap nangji pulo. Lapen la Bidya Sing Engleng abangke Article 2000 abanglo. Lapen la Doctor Numal Momin abangke dei thangbak be ani chepathe chepindak thavar abanglo. Seme Karbi akhei pen ke arlo arlo pen ke mane kelang slen do la Doctor Numal Momin abangke. Lasi labang phli atum seme ticket abangke chelokledetlo. Isi pudam-et pute BJP atum seme kamatha mesenlo, la bang phli atum aphan ticket piponpedet abangke. Athe rat atum kadokave seme chinilo, mane labang phli aphansi ticket pithu tahai pute MLA election lake BJP haihelo pu chini pamekalo, lasi a-candidate abang larphruilo. Lasi kadokave seme chini nangpo. Lapen non angkrak pen birta kelong ateng pulote la Bokajan LA Doctor Numal Momin abangke songve pensi thurdunji pusi kachethan. Lasi kadokave akorte ingjir seme ilitum mulu nangne, songve pen le thurji pu seme pathurdun nang. Seme by chance haidet pute lake 100% lake BJP chedam thujui pu lake songve pindak mati. Lasi la vote pipedet aparem det abang mennailo. Lasi kadokave aphan chiningrilo. Nangtum ador keso vote adi kolo party aphansi ning kedok ma laphansi jokvet nangpo. Lasi neli ahin pen kaningjeji abangke Karbi Anglong along ke BJP atum ruling onglo, lasi APHLC aphan chomatdun sinang ma pusi neli ahin pen matha. Athe atum Karbi Anglong along chari longle pinang APHLC atum, jongsi non la MLA pen haidet pute latum kachari mesen pute non ephrang kevangji election lake latum sa hai thorpo. Lapen moning lake MAC election lo, council election lo. Jongsi pining seme la APHLC atum ilong longni hailo pute moning MAC election abangke 100% hai thaipo. Anpar ke Karbi Anglong abangke APHLC government si vangpo. Lasi kapahaiji kaparemji lake rat arideng si do, lasi anuttin seme matha pameka tha, vote kejok lake kachepinang lam le. Kemesen abangphu mate kethekser abangphu aphansi ingvai nangji. Non sonson labang phli aphan lang tha jo. Inut ta dei arat atum kar-i kachesongpi pu ke theklongledetlo. Haihe ko abangke Article 244A pachun nangji pulo, seme haidet abangke jo. Ha arloso alam apak si dothu lapen hala Rupsing Teron abangke chethan jokplot labangke Sixth Schedule puta chinine labangke. Sixth Schedule abangke lang chingludet nang pen phutap jap nangji pu apak si rat aphan thanthuro. Lapen Numal Momin abangke Karbi akhei aphan arlo arlo pen kelang slet do. Amatsi non abangke ticket seme longledetlo, isi ning ronglo. Lasi kadokave seme labangso video an share tha. Non nangkeleji April achiklo tarik 9 abangke MLA election vote kejok arnilo, lasi ilitum ador keso vote panahok hepin pen ilitum ning kachethe mate ning kedok aparty aphan le anuttin seme vote joklonang. Lasi pini nangtum aphan neli pachini ha video ke la-anvetlo. Dome thakme, kardom.